ព្រះធម៌នៅប្រទេសបារាំង Men crew a chana prodao prea ong lai gona prea sma sam put prea ong trung men prea kun prea chum ru mao nơi knong panya kun vi shoti kun karna kun បញ្ញាគឺព្រះអង្គទ្រង់សម្រេចបានអំពីបុណ្យបារមីសព្រប់ទាំងអស់ត្រង់មាននៅសពញ្ញត្តញ្ញាណជ្រាបដឹងរឿងដែលត្រូវដឹងមានប៉ុណ្ណាព្រះបញ្ញាញាណក៏មានប៉ុណ្ណឹងព្រះបញ្ញាញាណមានប៉ុណ្ណារឿងដែលត្រូវដឹងក៏មានប៉ុណ្ណឹង ព្រះអង្គបានកំចាត់បងនៅមន្ទិលសៅម៉ងក្នុងសណ្ដានទិសាព្រះបញ្ញាត្រាស់ដឹងនៅសច្ចធម៌ជ្រួតជ្រាបសពគ្រប់អត់មានអ្វីជាគ្រឿងរារាំងទេដោយអនាវរណញ្ញាណហើយវិសុទ្ធិគុណបតិស្អាតបរិសុទ្ធស្អាតព្រះអង្គទ្រង់កាប់បំបាក់នៅកងសង្សារចក្រ គឺជីវិតរបស់ព្រះអង្គដែលធ្លាប់តែមានអវិជ្ជាជាដុំមានតណ្ហាជាភ្លឺធ្វើឲ្យកងវិលដែលមានបដិច្ចសមុប្បាទធัวមានអវិជ្ជាជាបច្ច័យនៃសង្ខារសង្ខារជាបច្ច័យនៃវិញ្ញាណជាបច្ច័យនៃនាមរូបរហូតដល់ជាតិជ្រាបជាធិមរណៈសោកៈត្រេតេវៈទុក្ខទោមនស្សនោះគឺជាកម្ម ក្នុងកងគឺជាតិជ្រាបជាធិមរណៈនឹងទៀតណាជាតិជ្រាបជាធិមរណៈព្រោះប្រព្រឹត្តទៅជាសង្សារចៈព្រះអង្គទ្រង់ឈួរលើផែនដីគឺជាឈ្មោះនៃសិលដោយព្រះបាទទាំងគូគឺវីរិយៈដោយក្តីព្យាយាមផ្លូវកាយនិងសេចក្តីព្យាយាមផ្លូវចិត្តព្រះអង្គកាន់នៅសត្រាវុធគឺបញ្ញា ដោយដៃទាំងគូគឺសទ្ធានាដែលជាលោកយសទ្ធានិងលោកកត្រសទ្ធានឹងឬក៏ថាសម្បសាទនៈលក្ខណៈសទ្ធាសទ្ធាដែលធ្វើឲ្យចិត្តរួងស្អាតហើយបខន្តនៈលក្ខណៈសទ្ធាសទ្ធាដែលស្ទុះទៅនាំមុខធ្វើទានសាសិលភាវនាដោយអំណាចនៃសទ្ធាដែលដឹកនាំសហជាតិធម៌កុសលធម៌ឲ្យប្រព្រឹត្តទៅបានដូចជាមេត្តា ដែលអាចតំបីនឹងនាំកងតបយ៉ាងណាសទ្ធានឹងនាំមុខគុណធម៌ទានសិលភាវនានឹងសទ្ធានឹងគឺជាដៃរបស់ព្រះអង្គកម្មនៅដាវគឺសត្រាវុធបានដល់បញ្ញាហើយសំលៀងដោយថ្មគឺសមាធិនឹងឯងឲ្យសត្រាវុធនឹងមុតល្អហើយក៏កាប់បំបាក់ នៅសង្សារចៈឬភវចៈកងដែលវិលទៅក្នុងភពនឹងហើយព្រះអង្គក៏ស្អាតទាំងក្នុងប្រទេសនឹងអស់សឹកស្រ្តីនឹងជាវិសុទ្ធិគុណហើយព្រះអង្គមានប្រតិករណាដល់ក្រៃលែងសម្ដែងព្រះធម៌យ៉ាងណាបញ្ញត្តិវិន័យសិក្ខាបទយ៉ាងម៉េចដោយប្រតិករណាដើម្បីឲ្យសត្វលោកនឹងដើរតាមផ្លូវនឹង ណាជីវិតយើងជាការដើរផ្លូវទោះជាអ្នកកាន់សាសនាឬក៏មិនកាន់យ៉ាងណាសាសនាអីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយគឺសត្វតែជាអ្នកដើរផ្លូវអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាផ្លូវដែលយើងត្រូវដើរហ្នឹងផ្លូវយ៉ាងណាយ៉ាងណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងមានឧបនិស្ស័យមានផលវាសនាបានបំពេញបុណ្យបារមីដោយខ្លួនឯងផងជួយ បន្តអាយុពុទ្ធសាសនាទុកជាមរតកទុកជាប្រយោជន៍ឲ្យដល់កូនចៅដើម្បីមានប្រធัวជាមរតកដោយប្រកាសណាគុណចាស់ចឹងដែលនៅក្នុងបឋមវេមានឱកាសសិក្សារៀនសូត្រប្រត្រៃបិដក
Phật Bà Chân Nạc Bàn Bà ông trung trang xâm đánh sai dự pram bà vật xá. Tại bởi dương ưu sạp chưa giếm dương vô mà an tiền. Mình toàn ban oi chăm ấy sọp khổ bế còn đã an ở ban mùi chọp nâng sân. Dương an từng dục từng ngay bay tới buôn khái chọp bà tiền. Thấy bà ông trung xoay nhớ rô co sang tùm rôm để ban bà thua bà nâng máu ní ọc cao đồ dù ná. Lòng cắt thì cái đây tụng đó cái lên trên tầm rầm tại ban Phật thua nâng ạ ông bà đi bên tới ớt vô tư để Phật thua nâng tục chỉ cừu là dường chẳng cả na cũng chắc bằng trai trên bằng trai sắc xa miệt cam vị thi an bà trai bị đó có ban ngày sờ ngày sau ở tết ấy thì nè ai an mà mau tư mà mau còn la ấy chẳng tới rui tới xoăn tình yêu kia tới bác của Phật ca an Phật sốt đi Phật sốt đi Phật sốt đi cùng ơi rùng lương trên cùng ơi rùng lương dân miền con là gia nằm mệt chặt phải chỉ kêu chỉ ba chỉ cha ấy chẳng hay bàn tay lục kêu nó sầm rắp non dân ở chỗ mà đòi thù dân dân miền tổ quốc thì cáp tiên phật tọt dân an quân cha an ngày ní on ní ngày ní on ní sập đá cào ấy chẳng tiệt tới an tại bị đòi nhiệt nhóm nơi na cái đó đăng đầu vợt thầm đèn xây bàn nhớ nè miền bờ sông lục an gồm pi và tây bảy đó nó nằm nêm màu sờ đạp bờ phút đi cá tiền và ông ở miền vô tây tế và ông trung tra sầm đen thôi na đây ta tha quất sầm đen nhai vì nay na đây tha quất bình nhạt hai đòn nẹt thằng lái ở nơi ở pi ta tha quất tới thua vì nay nuôi chỉ kêu rồi bắt nẹt thằng lái nằm tiền vì sao này miền tầm lại dạng na đây dân ban tụt tua vô bờ thua nắng thưa ơi dương miền chặt chẽ là đầm bay chú ý luôn dương ai rồi bị ba bị ác xa nào cái này nâng anh cứ chỉ lặt tập hoài này sẽ cái chẽ là vừa ở chặt bao dương nâng anh cho kia cắt chết bờ rạch nạ trái đôi chỉ đằng hai bên đầu miền một hiện được nông phơi đỏ thông cầm sky sắp vào đông sang san tam phơi tổ bên giờ đòi bên hà rì vậy cho tới căn âm ta mà ha nô cô cứ bên thì bên đại chỉ bà rong mà sọc nâng đầu âm nát nơi sky sẽ đẹp lá nơi nông bờ bút bờ thua bờ sông mình cho bằng hà nơi chỉ vật tiền nà đại dương cực thà khoác khát đại dương cực thà ọt khliên rứ cùng qua rừng ni lo hà lai rừng nô cứ trở bên chóp trong ngó đôi bà nhà khơi nông chỉ vật bỏ dương ni cứ dàng nà đôi bà nhà khơi bà nhà khám chỉ tục đôi áp thà chi ăn nạp ta liệt nữ sĩ đây vật căn rụp vật gọt lãng mình men chỉ sạch và cơ tu khuôn nâng có ban chấp ba về nia sinh nhà song khai về nhiên có chấp ba hay bàn nhà nâng ấy có lẽ bằng nơi ca khơi kho đây và cam nâng chia đầm nai để rui bị bàn dịch hàn ấy ban khơi prasama samput đấy hôm nay nơi ca để ban khơi thù pro pe na bà bút ở đây ca đại bà ông xâm đánh sắp bê tham mê nê lêng áp khị nê vê xa dựa thua từng lái mình cua bà căn tha chìa bà bà môn sắp bê tham mê ả nát ta dạng ná cứ tam từ đây bất thua nâng chẳng mền được thua từng lái ca lãng bì hai bì bạch cháy ớt miên cụ ba chá sát ra na chê thả đến đòi xa bà ông trả đằng ở dân bàn sạ đạp dương ban sẽ đáp nó chui ở dương miền vô thì sao mình lại xì cả rồi dương mình ai co sang luôn dương đầm bay thà mình chăm ban sẽ đáp vì nè tí à sai vô thì sao mình lại xì cả ban tra đăng đôi chỉ bia bị chơi cướp bút rồi bia xem sam bút đề dương trở lại sai cả sẽ đáp ấy person bởi dương sẽ đáp đó bia nông lập thị sát na đợt tí dương tư đôi tư kê dương anh tiền đôi tư kê dương tôi dân với ớt miên vô thì sao ấy luôn anh bàn chuyện cho bà thế toàn là co sang pi à sang khay mà sang cặp ấy chẳng đỡ trăng đăng đôi chỉ bề bị chơi cặp bột tơ rồi cày lên chẳng đăng chỉ bề xem mà sang bột tơ được cái sủng khăn á riêng bà rạch tàu khô sạ nè bịa thả bà rạch tàu khô sạ bò bò nó phải lấy cái đập bà lấy rô to sạo mà bà rạch tàu khô sạo khô nó phải sò đây bà tao khổ sở nó bị khổ sở bị thầm đánh bắp dưới bị nẹt đất tì miền ất dụng bố miền cũng lắng á thì
nà mình chấm po tại cá nỉ dê cá po prap ấy thế cứ ta bỏ ra cá sừng cung chum vinh gì vật bao nhiêu nữa sét để kêu này nom kêu bổ bốn bị khăng khai chẳng o nè được chưa nè về ai thưa ở dương sập văn thưa ở dương vùng ven thưa ở dương luôn luôn tới nơi không rương ở bay sen sen rương để nom ở sập văn không sừng cung miền trời nè dương mình ai chui luôn dương bàn đến được chưa nè đầm bay dương chui luôn dương bán rồi to để tụ tệ tuông nâng tạ rồi tàu khô sát đây là o tệ khô sát đây là o cái về tệ tuông nâng coi là già là mệt nâng ảnh đối với bà thu nâng vừa phật sát nà điện bà ông bà đây đi biển tử bà ông bà ca tha bà ông chỉ coi là già là mệt đó điện đầm bay chui ở dương bán vừa bớt bớt mà chả được dễ thua là bà sao bán đường mù đối với này bịa bắp sầm đay bịa bẩn dơ là bà ông nâng ảnh để chui ở dương miền châu này xong lại thì cá bị nết bị chà rồi na tới khơi thôi từng lai chẳng buông mình cua bờ cam đã chỉ là bom mầm muôn à chỉ răng vẹt thời gian cài dao cài nên mình ở du bẩn màn lời biết nhẹ luôn chân tới đến bịa bẩn vô bịa tạm nó thôi từng lai bờ tới tam hai vây vây để cài láng cứ miền hai đã vây vây để ót pro ót hai mình men đã nít vơ mình men đã đút vơ đã nít đã đút ra được son là mọt tê không bao nhiêu khăn nâng phải chui ở dương miền vô thì sao mẹ sĩ cả chẳng bàn thà thua về sài pi nâng để nom ở miền sầm ma tuyệt thệ sài pi anh ấy tên ông thằng cái cứ dựng sắp đặt pe lọ pi coi là gian là mất cứ vừa phật sát na để bảo ông trung bình dứa âm pi thua đây sầm ráp ở dân bàn trạch đăng sạch chạ thua bàn đoan để pe mình men thà cái âm pi vừa phật nâng để dây sao để khâu hê nè miền tây ấy bình tây tha không vừa phật sát na để bảo ông trách đăng sạch chạ thua bảo ông trung trách sầm đánh đo từ đây bệt hơi nẹt trách đăng sạch chạ thua nâng anh để ai liệt băng được tâm là ha chỉ hai này chỉ đây tục bàn vì pro thể cao na đăng sạch chạ thua chỉ đây bệt hơi về miền treo cá chọn ở chỉ đây bệt tới chỉ là bao hơi đợt tây sen tiền pro prom tha về bệt chẳng đã hơi vì chẳng ná vì chẳng nâng nâng ngày không phật sát na nâng chẳng lại nâng ông bà gọp hàng cài ông bà gọp hàng nông vô thì sao nẹt sĩ cả chết vừa tục nông chết đáp hỏi thưa tục nông chặt sắc xá, chẳng mấy hết, chẳng mấy phò, chẳng tới nằm ở miền sa mạc tuyệt thệ thua pi nữa nghe, mũi bà tao khổ sạn đây là ó, pi vô thì sao mẹ sẽ cá chết, cất bù cay cất nấc, nằm ở miền sa mạc tuyệt thệ, chỉ lâu kia dễ cam mắt sẽ gặp tha bản nhà, cam mắt sẽ gặp ta bản nhà nữa, bản nhà vô tới từ tam hết phò nữa thì sạt lâu, từ tam hết từ cam nấc. Dạng na hay đo tới miền sa mạc tịch thệ mùi tiết để hai thà sạch chá nụ lâu mà nhìn cái đấy bản nhà nó cứ thà ăn ở lâu từ tam sạch chá nè sạch chá nụ lâu mà nhìn nó cứ ăn ở lâu từ tam sạch chá thà túc bết hai để nói mấy ca túc bết ti rồi luật túc phật bị bắn giật khăn bết sơ sa mạc thị bản nhà ở đây giờ mẹ bà con để ông bầm bay bà cá ở đó thì rồi bết bút liệt tâm là ha cứ bản nhà nó chơi từ lâu lâu cột ra được chứ nói samà tự thệ nó miền lô kỳ dễ hay nằng lô cật trở ra nó ban sầm rách đời xa thua pì nằng được chứ nói ban dương đăng thọ ca thì dương ban màu sơn đập rồi thua này cứ không vừa phật sơn na nó nghe tiền ca để dương năm kia đo nơi vừa phật giật ti păng ti rồi lắc đo nơi vừa thua giật ti păng ti rồi lắc đo nơi vừa xong giật ti păng ti rồi lắc nằng cả nay quân cha chỉ đẹp cho tiền cứ thả bút tờ hăng sẵn năng kia cha mị nâng cứ xa kia nâng sắp bởi rì xô bởi sang xê vạ thế rưu thật sắp bởi rì xô bởi sang xê vạ ca sai cúp nâng sắp bởi rõ nâng xa kia nâng bút hăng sẵn năng kia cha mị bố sắp bởi rõ nâng còn bù lơ sắp bởi rõ nâng ta tiết cứ bố bút nâng nếu như dân sai cúp nâng bố bút nâng bút tờ hăng sẵn năng kia cha mị ấy dân đòi nơi bố bút cho ti rời lực thế nãy cho đây dân sắp bởi thua sắp bởi thua này, bởi bởi giác để thua nâng dân sâu tới sắp bạc khá tao phải có vẻ ta thoa mố. Cứ bởi giác để thua, cứ bởi trái bày đọ chìa thua để bởi đồ miên bộc hiện trung trang xâm đánh hơi đòi lọ. Cá sắp bởi thua nâng sắp bởi nâng thòm mêng sở ra nàng gây cha mị. Dân sông đòi bởi thua nâng dân sắp bởi xây dựa bởi thua nâng chân. Bởi thua nâng cứ bởi bởi giác để thua nâng để dân sắp để dân riêng nâng an bà trai bày đoạn dân tờ tiền nâng xa mơ khi nên nâng thăm mang sân năng cho cha mị hãy bàn chô trở rô mẹ buôn phò buôn để bền mũi đại chía lô cột ra thua nâng còn nơi không thăm bà cun đây
nâng thom mèng sờ năng kê cha mỹ nữa cầm ao lưới đập bẹ thả thua thua sờ để thom mèng sờ năng kê cha mỹ ở đây nà thua miền trung na để dân để dây thả chỉ thua bên tay thua đây chỉ thom mà rắt tận nã để dân sô để thom mèng sờ năng kê cha mỹ cứ miền bảy bảy yết để thua bảy bảy yết để thua thua để dân sờ đắp sắc sa liên sô nâng hay nâng mẹ buôn phà buôn để bền mùi nâng nà hay đó tự dân miền sắp rồi sô và sang xe vạ sạp cục sắp vào rốt mà nâng bút để hăng sở năng kì cha mi hãy sắp thăm mắt sở năng kà sở đạp thua rồi bó sắp vào rốt nâng sở năng thăm mắt sở năng kì cha mi tỏ mơ vô đi sau mình đã xì cả vừa tục nông chất ở bàn trầm trớ rồi tới thăm mê nó thăm mắt bà rì bắt nó thua rồi xong cư tâm thua sở năng sang thăng sở năng kì cha mi thì vừa bật xong việc thật xong nâng mau bị bật lấy tha hạn nạ thì sáng hay nâng hạn hạn nè sáng so so ấm nè mày nâng hò nổ hạn nè bây giờ sầm lạp rồm tiền tới chỉ sáng kia nâng sầm lạp rồm sầm lạp kia lẽ sầm lạp kia lẽ mình men sầm lạp nà đi sầm lạp kia lẽ tới nâng miền trung thật sáng nâng đói đói áp tình này rồi bảo bẹ thật sáng nè sáng khả năng bẹ thua tiền khả năng áp tình này sáng khả năng vì nấy dân đang ấy bảo ông sửa bằng đạp ba chế vò chế bật xong xa vạ chế bật xong lục bàn bạp bà chiêu bật xong bật tiền nâng để bật xong bịa thật xong khẽ nâng cứ ta chỉ khá khẩm lạp chi khẩm chặt bóng nơi kỳ lệ từ chứ này ạ xa ra vô sau mẹ chú ca nâng thom yên nâng thom mạp bà rì bạc nâng xa mơ nâng xong khăn xa năng kia cha mị cô nà nâng để dân ở bàn dưới làm tí ca để dân bàn sô bụt đề hăng sở năng kê cha mi đề hâm mang sở năng kê cha mi sang khen sở năng kê cha mi đừng ở bàn dưới đến dân bàn chô tâm cư chết và rạch nạ trái nâng chân chế bật to xâm nụ đến xôm gửi đồng chơi nè càng một tiết miền lộp bà sư ca vật bà nhớ bàn sô thà khai đối với bàn chìm mô nô mùi chìm nô này thua em bơ lõ chạp sạp hồi một nụ đại thua em bơ cỏ cỏ sạp xong ôi lộ ấy chả mên mên được bạc còn là chấm phua bà nhà hà ní xong bác khả nà con cha nhiệt nhôm xây bảo tổng o có bàn cất cái chả nà tờ tàm nâng tên mình mên chia tu tư tê ná là khăn là tờ tàm ca quát xong qua là bảo dương nâng chẳng tư nè nè phơ phơ cọ nâng co chập sập nâng co miên chân phong đài nè nè phơ phơ để mình lọ nâng hay nè để phơ lọ nó gọi ruột ban du chân bọt đài nè đôi chỉ được ông sinh chân nâng cất ở dụ mà này bài thay vậy xua thạch cất phơ cọ được cất phơ lọ để cất ở dụ về nâng bây giờ thạch phơ lọ chập sập mấy cọ quật bài thay chẳng bàn đây là cất phơ cọ bạn chỉ có dụ về nhé ta nét vừa có dụ về nét vừa bạn này nét vừa bón dụ khay nè năng bàn tay riêng này đôi chỉ bề hề khổ rồi chỉ bề hờ hòn lúc bạn phải chuyên nông ruộng viên sam sấp đi làm để tiền từ bề này bền than tàu tầng họ bề tiếp bề mua lộc bớt ấy nâng phải chuyên lộc khay khay để chỉ bề hờ hòn có bề này bền vì thế về mình mình tiệt tuông nâng riêng thứ ba nằm ở dụ về rư cả thả thứ bốn nằm ở dụ khay để về miền hai bề trái này chỉ vết cứ cà rùa nè chẳng ban sầm đầy nhảy vì hai đại nam ở sập miệt buồn vàng nữa mà nô dường nữa mũi sập phải xa ở dụ phải xa dụ khay chặt sập lại rồi sập ngày nằng tí sập phải xa ở bồn bồn để sầm rạp ơi rồi nâng về về ở đây tí bấy sập phải xa ở dụ nâng bồn bồn thì tí bốn rồi xa cắm cho mà cặp đại còn nè nâng vì riêng hai đại nam ở sập nô tôi chỉ dân ngày dụ khay cả đói có vận tài riêng sầm khăn nè bề sầm áo sầm put và ông trung ta sầm đánh bị quân ở thổ vô chạ quá sa sơ tăng chi vế tu xây lò sầm ai tàu e ca hang chi bị tăng sa giáo xây lò văn ta sơ chi gì nô bậc quân để miền xây miền ca sầm lăng bình đất rồi nơi ta mật ngay và sa chiêng nè để ở xây ở miền ca sầm lăng bình đất rồi nơi ở rồi này chăn nè đôi chút để dưỡng cơ để chọn ba là dụ về nhé
dân công chết để chọn ban là dụ vén vén tôi chỉ vén dân ná có về miễn ngay sập đài về mốc tới ở tới tập đài thế bây giờ thì dân làm pi pe về liền để sập tới vén dân thà ruột ban bằng ngay về mặt ngay nó cứ chết ngay sập ấy ruột ban pi ngay sập pi ngay ruột ban mặt khai cứ sập mặt khai ban đây là chỉ vật nó về tới rồi luật tới về tới bay lê từ nó sập nó nè về bị khẩn nạ nó chứ nè anh ấy bỏ tên nè nè chia tàu và chọc bàn nè nè chi về tệ chặt tập hàng kia mà tàu lộ cao và nhặt tệ paramatya về bị cao ruột cứ rụp vào thua nè mà thua nè anh cao để chặt nè toàn cao lang anh ấy bỏ tên nè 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 chia tàu sạt lốp bây giờ mình toàn cao về miền sạt lốp nà cao ở chặt nè nói về miền sạt lô cái nắp xe bị chặt nên từ tiệt đôi chân đấy bởi chặt miền toàn cá sạt lô cầm toàn cá à nếp bọt tên nè nè chia tàu bắt cho pan nè nè chi vệ tệ cả nói bởi chặt miền nông bắt chụp bón sạt lô cả cùng phung ruột nở bắt cho pan nè nè nữa nữa bắt chụp bón nữa nữa chi vệ tệ cái nữa cứ sạt lô cùng phung tê ruột nở chặt tạp hang kia mẹ tàu lầu cào chặt tạp hang kia cứ tạp bay chặt bay kia nữa nè cứ sạt lô sập mẹ tàu lầu cào sạt lô nó sập đức này sát lục nâng bản nhát tại bà mật giả, cứ còn đây chỉ bản nhát ở sai bà mật đấy sát lục nô. Nhưng đức này về admin cu ở dân tre o ri ri sáu bảy chết ấy trăng đầy ruột yếu ấy, sủng khăn trăng đầy thà, không chỉ vật từ bao dân nâng bám sủng xóm quân ở thua không chỉ vật nâng. Nè, bà thà bàn dù tới có dân bàn xóm xóm xa ơn tới cùng còn tự dù tới nơi khăn ông lục phê tu xa mô hạ nơi khăn ông bàm ạ có xa tên xên bà dù mục chân tư hay ọt bàn dù đăng thù a khăn ông bà sát xa nà đồ chì bà bút sát xa nà đây bà ông truông túc máu nơi bà thua chì mua rồi đọt đà miên tầm lây dân phương chì mình đăng ọt ọt đăng cun tầm lây nơi bà thua nâng găng nà bẹt tu miền biển bờ đại bao bọn nó cứ sụm đáy thì sắc chạ thua nơi chỉ vết hơi dơ ngơ nơi tiếng ngọn nghét ắt đăng thì chỉ vết luôn ấy cứ chè quấy á hãy chơi thời thầm qua thời chơi hơi còn hơi và xa hơi tại nơi lô phe tu sạ mù hạ để nơi lô phe tu sạ mù hạ thì thầy miền này nó sắt từ mau pi là ngon này thì cứ ạ vị trì đấy ắt đăng tầm lại nơi bờ thổ bờ tha ở miền bờ thổ không lô ta hơi có mình đăng giang na tại thà lấy bờ thổ nơi miền tua tại dương sắc xa ở dưới ao bờ thua chỉ mua đập bờ bọc bỏ ăn nắng chô mà không khluôn tiền cả nam quân cha miền ông cao lo na còn mồi vô quật và chuyện nặng đặng nông khluôn ở tràn ban chỉ ti păng đòi ca bả để bắt to luôn bỏ ăn phong ban chỉ ti păng này nhiệt nhôm phong nâng tiền vì thế sầm khám này à dụ chỉ vết cái nơi cả lại nâng á để chỉ mua thảm à dụ chỉ pô thì muối bố chỉ là bỏ vào sao thì mùi nắng dương trời bàn chế đẹp thạc chế đam tân xâm rạp dương bàn bằng pinh chế đầy lọ cực giang thế nó nâng xâm khăn trong chỉ vết đầy dương miền ca ruột nơi chăng miền tâm lại dàng ná dương từ sắc xa phía chà rả ná một tí ca ruột nó bỏ dương nâng anh bố bà sân bà dương mình bàn thân xâm nơi cun nơi ba rộng mây nơi xì cái đầy lọ nông chật xâm đàn thế nâng dân tru truông thì dịch đây tục dịch đây lùm bạc mặt ngay ai mặt ngay tiền mặt khai tiền mặt năm tiền tiền rúi đó là riêng tử tôi chỉ dân khom từng lúc vùng rong giờ mấy cái đó hơi vô dị bao dân về chết chết được sắc rượu bạn đang ảnh chết nâng cứ về nhiên là khăn chết được sắc cứ về từ nơi khám sang nhà khám sang khai là khăn rút cứ rút bật khăn dân từng lúc vùng rong giang na cả đôi tay là bỏ thằng ở nước đó bế về bài thề hơi nè bế về bài thề tiền được chưa nè mình trăm tập năng thế trên tôi chỉ dân không tập đúc bầm rong giang na cả đời cả na con bị cha nhiệt nhôm say pro trong óc bị nết bị cha là nam ơi phải chạy buồn hết đến dân tập đúc bầm rong rùm này ai để sru đào sru quỳ sru chua sru liệt bẹ sập cột trong óc hà bài tật và tại rùm năng về miền đăng côn thà cái không tập đúc bầm rong ấy chẳng hay cũng ai chư cũng ai đồng ba ấy thế, rùa với ớt để về bật tam số phê về ở bờ rùa nè, nè, bắn tai mình men tham mình ao dân thay sọc cặp khe bê, bắn tai mình men từ nãy nửa trăm tài dân thay sọc cặp khe bờ hai ba nè, vậy chẳng về miền bây giờ ấy trên protein bằng phát thế, bài thế từ từ đại thế, rồi chỗ này đại dân không thay sọc cặp khe mà ngay nâng à, tiện tuông nâng rùa cai nâng
dân trời sắc xa ta sẽ liệt biệt dàng na ha bò được phô kèm mấy trời bình nít sắc cục thiếp nâng bà man khai mà đoan mơ sắp cực ấy tưởng ơ trời hát tràn ấy dàng na nâng dân trời ở bàn sẽ liệt thà đầm bấy dân thế sắc cục thiếp lời chật bên này dưới bì ca tùm nút bùm rong lời chật vinh sân đẹp tươi sẽ lạc bì rụp tình bà công ta chỉ vết nâng tệ tuông nâng rương thay sọc hiệp rụp nâng mình đang chỉ chăm bách tùm đông rụp thế ấy bố chọn để dây ta ác ta nhú của bạn rụp nâng chẳng ác đăng cồn nâng thế tôi về chỉ thiệt mình đăng để miên đề ca rồi luật tư ớt tư rồi luật tư ớt tư đôi dương ớt tiền chẳng ảnh đọc bê rồi luật cứ ớt chỉ vết nâng rụp và thua nâng chẳng bắt tay dây bị ca tùm đông lâu chật vinh ca tùm đông lâu chật đời quân ở thua, đời ca chết đắng, đời ca bạc thì bắt lỡ thế. Mình thì nó mau nơi sự đây sọc ở dương, sọc rồi hốt đó tôi rùi phát trả tục đời xa tùm đục mà rong chật. Đời dương mới ca tùm đục mà rong bì nâng, tùm đục mà rong rụp, tìm phát trả, chả. Rồi hốt đến, bà tùm đục mà rong chất ọt chả hết đến. Chất vô tớ đời xa, đời xa mà thị, đời bà nhá, mình thì rừng băng tớ, mình thì mong muôn tớ. Nâng, này tùm đục mà rong rụp. Chị tì thật lệ chọc này chị rìa nâng mô rần nạ rụp nâng đến chư ní chư nấu sắp để rụp tầng o rụp tầng mục chư nâng rụp nâng mấy tích liên tí ra cái bê nhìn bán rồi chữa bê nhìn bán ấy trời kia xâm bánh trời tì cái lãnh trời rụp hà bò rì phục vơ ca nghi xam xay xếp cho năm hơi nâng mình toàn bán xuân nọc xọc xưu lì nạ tại rụp nâng về chạy tự ạc mình đăng cơn dân thạc dân khoam tùm đục mà rong chân nâu khmê nâu là ô ên chân tự ạc đề tiền thò mà đà rồi bà rụp tìm phót chìa krom kìa rì nhu đê nâng kê tê chung ká buôn pram chân nam tùm ra mà xa lạp tùm bà ọc khá nón kô tùm yên nâng bánh tái dân mơ tùm đục mà rong phá lưu chạy tiền ká ọp rụm chạy ká tù miên chạy nâng nòm ai dân bàn vô đăng dàng nà nằm ở dương miền thì cái đây sọc tam phơi chật dạng mình xôm bay dương ban chu bờ tia nơi riêng rao dạng na không chỉ vết tại ca đời dương không tụm đục rong phơi chật đời côn là thua đời tiến đời sơn đời ca sắp thua đời ca xoăn từ nia bờ thua chật đến chết thì từ tu nơi bờ thua chè há tại hai đầu thòm mì há đến cứ chết từ miền ca chùm ra từ đời sơn tê xăm về chi nhẹ chùm ra từ đời bàn nhà và lấy dân bịp tìm mơ ca tụm đục rong chật nè nó mà dương ban thì đây sau rồi hốt đó ban rui phật chặt tục chia priharahon rồi sai tụng đồng bằng phật chặt nâng được chưa đấy à ha rồi bỏ chết phải chạy buôn rồi bỏ chết cứ tiền sai về vấn đề cả sẽ đáp được thôi miền bảy nhá cả sắp xa và buôn vật chân nặng và trai bảy đỏ nâng chẳng nói đến nên cứ xa xôm ơi nhiệt nhôm say pro trong o phi cha ra na mơ chứ để dân không tụng đồng bằng cái rụp, rụp cái nó dư nà mà hơi nâng ta dân bàn xoá lại không rụp tụ tiên mình bàn rụi tới vịt nế ớt tư rụi rụp nâng khmê nâng cọ bắt ớt tư vây gần đa cầm lăng bẹ lăng nâng cọ bắt ớt tư vây rụp hót cả khi cọ khô nhua cả khế cả khá ấy sắp rụp tụng ớt dân chế đẹp để không tụng đục mà rong xám xay ha học tập cho nằm ớt tìm phót lạc tập phót bàn chả nâng mình từng xoá lại tiên nữa nè mình đừng soi từ tiền đôi cho này dân cua được nhẹ luôn vô chặt tục đã tụng đụng rồng chặt đòi cột soi là thua đòi bị thua để dân trời đăng ca tụng đụng rồng phải chặt đừng ai đòi ca ở đồng tu miền chết chia chiêm nông cột soi là thua tiền đôi chia dân trời chia chiêm chơi mà sao đã thua chẳng em đây thắng bài rồi ấy chân tu tiền hôm nay ấy chân tư thắng thơ ca hát ấy chân tư chúng với ai ở dân chia là bà nè được nói về tiện tuôn nên cái đây chia riêng là mấy tầm đốt tầm rong ở chợ dân miền tham mê hà cái miền côn là thô ở chầm ra ở phơi chợ đầm bay ấy dân đắng ấy ca tầm đốt tầm rong phơi chợ đại côn là thô nó chợ nằm mau nơi sự đây sóc ở dân dạng na xong bay chụp bật tiền riêng rải không chỉ vết cha chữ thập đoạt ra dạng na có chợ ai nằm mau nơi côn là hiệp sự đây sóc từ đây ngọc rồng ngọc từ bán đời xa dương không tụm đục bùm rong thay đời xa chết sinh đàn đằng ảnh
hay miền sài gòn thôn nơi khung cảnh một vùng rộng phơi chật nắng tiệt miền côn đảo thuộc xây xây chìm ra làng tiền nắng bàn nắng sôm nhiệt nhôm xây bờ đồng ao chia thua khung cảnh một vùng rộng phơi chật tiền sôm ăn ở một đơn đi sôm ở bờ thua miền nông chật sơn đan để bán cho ra tiền sôm ở chật sơn đan nắng bàn tư chia và thoa mây chật đầy tiền chia là bàn chật đi cửa rộp bồi chia chia thua đây mà nông nông tê và đa chẳng lại tiền sôm chơi su tiền tiền nè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.